traverser des mers, des frontières, des saisons, pour bâtir un demain, pour tenir mes raisons. Mais même quand la ville m'adopte sous ses lumières, mon cœur prend chaque soir le chemin de la terre. Il reste dans les rues où j'ai appris mon nom, dans les voix de ma mère, les rires de la maison. On vit ici, on travaille, on avance pas à pas, mais une partie de nous ne voyage jamais là-bas. Et quand le téléphone sonne au milieu de la nuit, on sait déjà parfois ce que le silence dit. Le cœur est resté là-bas, malgré les kilomètres, accroché au visage qu'aucun départ n'efface peut-être. Quand le deuil frappe au pays, on regarde le ciel froid, on attend quelques photos pour comprendre qu'il n'est plus là. Et la douleur est immense, plus lourde que les mots, quand on ne peut pas voir une dernière fois son visage au repos. Le cœur est resté là-bas, même si le corps est ailleurs. C'est le prix de l'exil, le partage de nos douleurs. Les messages se croisent, les appels sont retardés, le réseau disparaît quand on voudrait tout donner. Pas de connexion, pas de voix, pas de nouvelles, juste l'angoisse qui grandit sous une attente irréelle. On cherche à rester proche malgré l'océan, à prier aux mêmes heures, à pleurer en même temps. On suit les cérémonies à travers un écran, comme si l'amour pouvait franchir les continents. Et quand les images arrivent enfin jusqu'à nous, le chagrin trouve un visage et tombe à genoux. Le cœur est resté là-bas, malgré les kilomètres, accroché au visage qu'aucun départ n'efface peut-être. Quand le deuil frappe au pays, on regarde le ciel froid, on attend quelques photos pour comprendre qu'il n'est plus là. Et la douleur est immense, plus lourde que les mots, quand on ne peut pas voir une dernière fois son visage au repos. Le cœur est resté là-bas, même si le corps est ailleurs. C'est le prix de l'exil, partage de nos douleurs. Alors on envoie ce qu'on peut, des mots, un peu d'argent pour alléger le poids porté par ceux qui restent devant. On accompagne de loin, du mieux que l'on sait faire, même si aucune distance ne devient jamais légère. On se console un peu en aidant ceux qu'on aime, même si l'absence laisse toujours le même problème. Car aimer à distance, c'est apprendre chaque jour à transformer le manque en preuve d'amour. Le cœur est resté là-bas, dans les champs et les quartiers, dans les tombes de nos anciens, dans les souvenirs gardés. On vit entre deux mondes, entre départ et retour, entre les larmes du passé et les combats de chaque jour. Le cœur est resté là-bas, c'est ainsi depuis toujours, pour ceux que l'exil emporte sans jamais couper l'amour. C'est le prix à payer, c'est la règle de ce chemin, le destin d'un diaspora qui tend la main de loin. On avance, on résiste malgré les vents, malgré le temps, avec nos rêves dans les valises et nos souvenirs d'enfants. Le cœur toujours au pays, même quand les années passent, comme une lumière qui nous guide et jamais ne s'efface. On a connu les nuits de doute, les appels qui font trembler, les nouvelles qu'on redoute et les larmes qu'il faut cacher. Mais chaque épreuve nous apprend à tenir encore debout, à prouver dans l'amour des nôtres la force au bout du bout. Et même quand la distance paraît plus grande que la mer, nos prières traversent les frontières, le ciel et les hivers. Car aucun exil ne pourra déraciner nos liens. Quand les cœurs battent ensemble, même séparés par les chemins, un jour reviendront les rires sur les places du village. Les enfants écriront demain sur une nouvelle page, et ceux qui sont partis porteront dans leur regard les leçons du courage apprises dans le départ. Alors gardons l'espoir, vivant comme une flamme dans la nuit, pour ceux qui sont restés là-bas, pour ceux qui nous ont quittés aussi. Car la diaspora connaît la douleur, mais aussi la grandeur de continuer à aimer malgré l'absence et la peur. Le cœur est resté là-bas, mais il nous donne la force d'avancer, d'aider, de construire, de transmettre sans jamais renoncer. Tant qu'il restera une voix pour chanter notre histoire, l'exil ne sera pas seulement une blessure, mais aussi une victoire.